E te iwi hoki mai anō ki te karere. Hei āpōpō, topa atu ai ngā tauira o Te Wharekura o Rūātoki ki Wetirana ki te whakakite atu i ā rātou mahi haka me te ahurea Māori ki te hui nui o te Folk Festival. E ai ki ētahi o ngā tauira nei ahakoa te āmaimai, kei te hīkaka tonu rātou ki te tuitui i ngā here ki ngā iwi taketake o te ao. Ka mutu, he wheako hou tēnei mō rātou katoa. Moemititia te Atua i tōna wāhi tapu. Tākina ana ko ngā karakia ki te awa o Ōhinemataroa. Mō te haerenga a Te Kura o Rūātoki ki Witirana. Kāre anō kua tau te whakaaro kei te haere mātou. Āhua nervous anō hoki, nā te mea koinei taku wā tuatahi e wehe ana mai taku kaina. He takatū ana ngā tauira, ngā kaiako me ngā raukura o Te Kura o Rūātoki mō te ahurei o Folk Festival e whakatairanga ana i ngā ahurea rerekē puta i te ao. He ahurei whakaatu i ngā momo kanikani o ngā iwi taketake. I reira mātou, ā, kāre mātou te iwi kanikani. Engari, ka, ka, ka whakamārama i, i te tikanga o i te, te whānui o tērā momo kupu, me kī, arā, e hāngai tonu ana ki ngā mahi a Rēhia. Nō te rohe pōwhai o Tūhoe. Tahi anō mātou ka mutu i tā mātou tū ki Taurana mō nā whakataetae kapa haka tuarua o Mātaatua, ana ka mutu i i kora, ana hoki hoki mai ki te kāina Parakitihi mō mō tāwāhi. He haerenga e 2 wiki te roa, ā, ko te wā tuatahi tēnei te rere ki tāwāhi mō te nuinga o te tira haere. Mei kore ko te kapa haka kāre au e wehe mai mai te kāinga. Ko nā kapa, nā rōpū kapa haka kei te haere ki ērā, ki tēnā, ki tēnā tōpito o te ao. Te kaupapa matua o tō mātou tū, o tō mātou hōtaka, he whakaatu ake i te ōrokohana o mātou, o nā pōtiki, arā, ko nā atua, atua ērā ko Hinepūkohurani rāua ko Te Mauna, ā, ka puta ko mātou. Pēnā ka tika, ka tutuki pai ngā mahi ki tēnei ahurei, e ai ki ngā kōrero ka tuku tērā tono ia tau, ia tau i tō mātou kura. Koirā te hiahia. Hei te poupounga o tēnei wiki, whiti atu ai ngā uri o Hinepūkohurangi ki Witirana. Mokonuiārangi, Haerehuka Edmonds, Pūkāea.